Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta hadirin dan hadirat, jamaah maulid dan jamaah tasbih juga yang kami muliakan. Malam ini kita bersama-sama memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa perlu kita selalu memperingati maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Degaga laing akkattana, Bu, Pak, supaya wedding simata yagguriwi siapa sebenarnya Nabi Muhammad, sehingga kita bisa mengikuti beliau, sehingga weddingngi salama lino, salama akhirat, insyaallahu ta'ala. Nah, hadirin yang kami muliakan, aga je tujuanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalene lanti mancaji nabi? Ini pertanyaan, Bu, Pak, di. Aga tujuanna Nabi Muhammad nailanti mancaji suro, ilanti mancaji nabi? Magitona mungkin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isuro mancaji nabi? Salah satu jawabannya, Bu, Pak, bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu alena ilanti mancaji nabi, aja na tupana takapere'e. Makkadai kapere'e, ai melo mokka ya mateppa ko Puang Allah Ta'ala narekko malaika apa isuro mancaji nabi. Manengka je pada-pada ki tau isuro mancaji nabi. Nah, kira-kira, Bu, Pak, apa hikmahnya Nabi Muhammad? Kenapa manusia yang dilantik menjadi nabi? Salah satu jawabannya, Bu, Pak, nasaba ero malaikae mega je jama-jama de najamai. Kegana? Iyaro malaikae, Bu, Pak, de namanre, de to naminung. Jaji, iyako de namanre malaika, de naminung, aganna melo icontoh? Ah, iyako nabitta, pada-pada kita we, nalenni contoh, makkeda ko manreki, lima kanatta tapake manre, aja na lima kiritta manre. Pa ternyata pole ro lima kiri manre ro, carana setangnge manre. Itu jadi majatu, Bu, Pak, tapi ko engka to manre lima kira aja tapodang makkada setang iye. Pamacai ta itu. Nah, kemudian hadirin yang kami muliakan, Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yala contoh, ternyata Nabitta ko melo i manre tuli mabbismillah jolo. Bismillahirrahmanirrahim. Magi, Bu, Pak, na bismillah, makkeda Nabitta, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim, fa huwa aqta'u ay qalilul barakah." Aga bettuanna ro, narekko engka jama-jama makanja, jama-jama tuju wanu makanja ijama, na dena tu mabbismillah, ai lenynyai barakkana itu. Nah, inilah sehingga, Bu, Pak, Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilantik menjadi nabi manusia biasa, bukan manusia. Tania malaika. Pada-padatta rupa to bare wedding yala contoh. Magi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melo yala contoh, sarekkuammengngi salamaki lino, salamaki ahera. Magi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yala contoh supaya bahagiki dunia akhirat. Itulah karena dia adalah uswatun hasanah. Magi, Bu, Pak, nasaba sininna gaga napparentangnge Nabitta melalui nasurangi Puang Allah Ta'ala, sininna anu makanja maneng. Sininna gaga natteangnge Nabitta anu maja maneng. Jadi makanya, Bu, Pak, rogiki narekko de talai contoh Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita kerjakan. Nah, itulah agama kita, Bu, Pak, ajaran yang sempurna. Ajaran agama Islam itu adalah ajaran yang sempurna. Apapun yang hendak kita lakukan, pasti ada tuntunannya dan bimbingannya dalam agama. Pekko carana Nabitta manre? Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyapa namanre ko maliwasengngi. Kan makkuro. Ya Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko manrei, depa namesso napajaiwi. Nah, inilah yang menjadi persoalan kita umatnya. Depa na tu maliwaseng tu manre si, tu messona tu manre mopa. Nah, sehingga banyak yang sakit. Nah, inilah, Bu, Pak, di. Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko manrei nabage tellu ise'na wettanna. Sepertiga makanan, sepertiga minuman, sepertiga napas. Yapo sesa te makkokko sirupa mi ise wettanna, anre maneng mi majapi nadding. Nah, inilah, Bu, Pak, di. Jadi, kenapa banyak orang yang sakit sekarang? Bu, Pak, magi na mega tau malasa makkokkoe? Karena ternyata, Bu, Pak, lenynyai barakkana anrewe. Magai? Make ga tonde na manre. Jadi, bismillah ko manreki, mancaji lasa tu anrewe. Nah, inilah, Bu, Pak, buktinya bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus itu tujuannya. Aga tujuannya? Untuk membahagiakan manusia dunia akhirat. Untuk padisingi tau na salama matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Kenapa bukan malaikat? Nasaba ero, Bu, Pak, malaika de na matinro. Idiki maka matinro ki to. Pekkoni kira-kira ko matinro malaikae? Malaika Rakib dengan Atid. Tulo massabari makkuana matinro paccata amalae. Maka iko tama ko suro mattama ko ranaka, pade massempajang. Maka na pole ka massafari kue. Maka de, maka na matinro ko. De ga mucata. Jadi malaikat itu tidak tidur, makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matinro Nabitta. Kenapa? Melo to yala contoh tinrona Nabitta. Makkada kutu melo matinro, makanja tu kutu melo doang. Ya kutu melo matinro bupa, aga sanna he. Makanja kutu majenne. Iya ko meloki matinro, ada tafsir itu, Tafsirus Sawi ya. Nakuanre gurutta koro makkada, nigi-nigi melo matinro, nabaca Bismillahirrahmanirrahim eka 21, itu dia tidak akan mati mendadak. Nigi-nigi ma bismillah ka 21, na aga sanna he, nappa matinro, itu de natamai panga bolana. Berarti ro Bismillahirrahmanirrahim, yasi pina CCTV. Iya. Puang Allah Ta'ala jagaiki. Makkada engka ga dallelena, wallahu alam. Yang jelasnya engka ko kitab Tafsirus Sawi. Ada dalam kitab Tafsirus Sawi, silakan cari di Tafsirus Sawi. Ah, hadirin yang kami muliakan, jadi ero. Oh, ternyata Nabitta bupa pale ko matinroi. Iya kokko mai kampotta kapang nulle mangkangulu rijangnge di. Mangkangulu rijangnge bupa nappa titti lo wattang. Carana Nabitta matinro. Nah, makanya engka siddi dottoro bupa pole tana Ara, nessaka kenre monro ero, yaseng Doktor Jamal Az-Zaki. Dia menulis satu kitab namanya Fusulun fit Tibbir Rasul. Nalai sara salidikiwi, makkada magiro Nabitta ko matinro natoli mangkangulu rijang natitti lo wattang karena kepalanya berada di sisi kanan Ka'bah. Di kepalanya berada di sisi kanan Ka'bah, berarti mangkangulu rijang ro di. Nah, hadirin yang kami muliakan, magi Nabitta natoli mangkangulu rijang ko matinro nappa titti lo wattang makkoe. Ternyata bupa naselidiki ro dottoro nalolongengngi makkada, iyaro pale aga sanna idi rupa tauwe tu, dena pada-pada arota he. Paru-paru kanan dengan paru-paru kiri tidak sama besarnya. Jaji ko tittiki bupa lo rijang, aga sanna mangkangulu rijang, titti lo wattang makkuae, itu bagus untuk kesehatan jantung. Mage bupa nasaba maringengngi anutta paru-paru kiritta e, dena silladda makkompa jantutta. Iyanatu sillangi mega di ku kampotta nakenna jantung apa, tapi malengngi mangkangulu rijangnge. Pa makkadaki matinro to mate. Kan seperti itu toh. Mangkangulu rijakki bupa magi na mega tau nakenna penyakit ma, karena ternyata bagus untuk kesehatan lambung. Bagus untuk kesehatan ginjal. Ini kata Dokter Jamal Az-Zaki Bubadi. Jadi betul-betul itu ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah, ya ko meloki salama, uswatun hasanah. Puang Allah Ta'ala bupa mangakuiwi. Jadi makanya pada loki maihe. Tinrona Nabitta yala contoh, anrena Nabitta yala contoh, pokoknya ya kongka bupa agaga nangkamu contohna pura napigau Nabitta, usahakan ngale contoh Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak ada contohnya langsung, kan ada ayat sebagai takrir, ada hadis sebagai takrir, pengakuan. Jadi artinya bupa, namotu bupa idi pemahamatta makkokkoe. Namotu de napigoi Nabitta, ya kongka aya mapparentangngi, de namarigaga. De namarigaga. Engka haddesa mapparentang, de namarigaga. Contohnya, Walekki siddi contoh, Bu, Pak, haqqul muslimi alal muslimi sittun. Itu haknya orang muslim sesama muslim itu adalah enam. Yang pertama, narekko siruntu'ki, massalamualaikukki. Massalamualaikukki di. Nah, apa itu salam, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manfaatnya itu salam itu parillo doang sebenarnya. Yako makkedaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," illolongengngi tauwe iyaro tauwe siruntu. Tennapodo napassalamaki Puang Allah Ta'ala, tennapodo namaseki Puang Allah Ta'ala, tennapodo napabbarakakiki Puang Allah Ta'ala. Yako purani siruntu makkuaro, purani massalamualaikum, tu majjamana. Tu majjama. Ma min muslimin, ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani, illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Makkeda Nabitta, narekko engka dua selleng siruntu, siruntu kia, purata siruntu latu majjama, naddampengi Puang Allah Ta'ala kedua belah pihak sebelum dia berpisah. Nah, hadis ini, Bu, Pak, tangkalingaka, hadis ini, inilah yang dipakai para ulama kita memahami bahwa majjamaki ko puraki massempajang, nakenna manenni haddesae. Kan ada saudara kita mengatakan bahwa jangan jabat tangan kalau sudah sholat, karena itu hukumnya bid'ah. Inilah hadisnya. Wasau. Itulah hadisnya yang dipakai ulama kita. Artinya apa? Kita tidak boleh membatasi hadis ini selama tidak ada pembatasan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hadis ini adalah umum. Jadi makkokkoe, Bu, Pak, pada masalahna mammulu makkokkoe. Aja natangkalinge bacana ro kada pajai mammulu, bid'ah maneng itu, tidak usah. Kenapa, Bu, Pak? Lepodanni aya'na, lepodanni haddesa'na, lepodanni pendapat ulama, de nangkalinge pajai ni, mangkalinge ko kiai. Samanna le nabappahang aya siba haddesa. To? Ipodanni makkada makko aya'na, makko haddesa'na, iye kandungan isinya maulid itu makanja. Tu maccarama makkoe, mangaji makkoe tauwe dan lain sebagainya, engka sokko, engka tello. Tannia mappaddua iye. Justru iye sokkoe na telloe mancaji pangajae. Aja tanre bang sokkona telloe. Iyami de wassitujuiwi narekko sokko panteng nataroi tauwe, nakessi isana. Aya de wassitujui ko makkoro, pangka to wita makkuaro. Itu ada filosofinya itu. Kenapa pisang? Magi naloka, masipa loka ki aja tamate ko de tapura mabbua. To? Magi nasokko barakat itu, perbaiki hubungan silaturahim. Pa de gaga jaji ko de gaga tidak terjalin hubungan silaturahim. Tello, mallibu tello ki itu pakanjakiwi. Ini Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan. Jadi aja natangkalingai. Karena dia juga kurang, tidak konsisten juga di saya lihat apa yang dia bilang. Ko ero makkada aja mupigau ko engka de nengka napigau na namo iko mega to aga-aga de nengka napigau ina mupigau. Itu kajian setiap minggu bid'ah juga itu. Mana pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kajian? Iya. Lele-lele mappaguru mangaji, itu juga bid'ah. Iya, ko meloki, Bu, Pak, sikossaraki to. Itu juga. Ko meloki sikossaraki, tapi ya, aja natangkalinga bacana, leppessanna rena. Lana a'maluna wa lakum a'malukum. Jama jamamu, jama toi jamatta. Yang penting nanti di akhirat kita masing-masing bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oki yolo Puang Allah Ta'ala matu mappangakkan magi de mammaulu, ko magi mammaulu, idi poji Nabitta. Makkeda namu idi poji to Nabitta, Puang Allah Ta'ala pennilaiwi. Jadi jangan ki muba terpengaruh di. Makanja ladde he. Tannia makkeda sokku bawang, tannia kada beppa, di sinilah saatnya kita pelajari ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada. Ini menjadi persoalan sekarang, orang terkotak-kotak gara-gara seperti itu. Nah, hadirin yang kami muliakan, jaji iyatu Nabitta, Bu, Pak, yala contoh, karena memang lana dia uswatun hasanah. Apapun yang kita mau lakukan, itu, Bu, Pak, engka maneng pappagguruanna ri lalenna Korangnge. Dan yang paling perlu, Bu, Pak, yang paling perlu ketika kita berbicara tentang sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyaro, Bu, Pak, Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itampu mopi kasi Nabitta namate ambo'na. Kammakkoro tissengnge di? Genne 6 taung umuru'na, mate kasi indo'na. Okkoi nenena monro yaseng Abdul Muttalib, genne iyaga sanna he, 8 taung umuru'na Nabi, niga yasenna Nabitta di, kurang lebih 8 tahun umurnya Nabi itu, mate si nenena. Nah, Bu, Pak, magi kira-kira namakkoro? Magi namanrasa-rasa ladde Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ternyata Nabitta itu dididik supaya jangan bergantung kepada sesama manusia, bergantung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini, Bu, Pak, termaktub dalam surah Luqman, pesanna Luqmanul Hakim kepada anaknya. Bu, Pak, pernah kita dengarkan namanya Luqmanul Hakim? Luqmanul Hakim itu, dia adalah seorang budak. Tannia to tau magaretta, tannia to tau sogi. Dia itu namanya Luqman bin Ba'ur. Dia cuma seorang budak, ata kasi. Tapi kenapa dimuliakan dalam Al-Quran? Magi napakalebbi Puang Allah Ta'ala Luqmanul Hakim? Karena ternyata, Bu, Pak, nasihatnya kepada anaknya itu bisa menjadi pelajaran kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga pesanna Luqmanul Hakim, Bu, Pak, ko anakna he? Pesanna Luqmanul Hakim kepada anaknya, makkedai, "Ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Aga bettuanna ro aya'e, "Ya bunayya, jangan engkau musyrik. Aja mumappaddua. Nasaba iyaro mappaddua ro, ai, dosa battoa itu. Persoalan yang besar." Bu, Pak, magi kira-kira pertama nasihatnya Luqmanul Hakim kepada anaknya? Nasihat yang pertama, "Wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tusyrik billah." Magi na passewangnge pertama na napangajareng anakna Luqmanul Hakim, tannia makkeda akkareso ko bare sogi ko na. Pakanjaki pakaianmu, pakanjaki aku, tapi yang pertama yang diajarkan adalah passewangnge ri Puang Allah Ta'ala. Salah satu jawabannya, Bu, Pak, nasaba narekko makanja appassiwanna anakta, Insya Allah manyamekki di tomatoae. Iya. Itulah tadi, magi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itampu mopi namate ambo'na. Meloki napissengi Puang Allah Ta'ala mupa makkada mate ambo'na tassiddi anana, de'na mati Puang Allah Ta'ala jamingi dalle'na. Makanya kongkaki mimmana lolo tappa mate lakkaitta, jangan kita terlalu bersedih. Mate lakkaitta tapi de'na mate Puang Allah Ta'ala mabberewi dalle. Itu yang perlu kita ingat. Apa bennengnge mupa makkada anak yatingnge de'na gaga jago, na de'na gaga mangkai Nabi Muhammad, tapi justru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatim piatu, tau perri, kenapa bisa menjadi seorang rasul? Meki napissengi Puangnge makkada matei makkuero. Kemudian yang kedua, umur 6 tahun, hadirin yang kami muliakan, mati kasi-kasi indo'na. Wettunna laitungka nana, melo mopi kasi timpu, melo mopi lepanre, maneng katappa mati indo'na. Apa buktinya itu? Apa tujuannya? Meloki napissengi Puang Allah Ta'ala, makkada narekko engka anakta, okkoki Puang Allah Ta'ala maddennuang. Okkoki Puang Allah Ta'ala maddennuang, sarekkoammeng lo tuju anakta. Kemudian selanjutnya umur 8 tahun tadi tu mate si, okkoki Puang Allah Ta'ala maddennuang. Bahkan bu, pa narekko narapi wettunna mappabeneki na degaga najama. Aga sanna anakta, yarega idi mate beneta meki mabbene pemeng. Aja tamitau. Aga napau Puang Allah Ta'ala, "Wankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadli." Pallakkaiwi to degagae, lakkenna ko engka pojiwi. Pabbene orane degae benena. Magai narekko maperri Puang Allah Ta'ala malengngi dalle. Ini yang perlu kita ingat. Makanya koro kalloloero. Abbene ko. Hanya makkadaga dari panreng itu Puang Allah Ta'ala. Bahkan idi maneng sini to malobiku maneng engka hadire. Apa itu no, iye bu pappersoalan masalah dalle ewe. Mega ladda nassabari tu aga sanne lao salah. Aja tamitau, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Najamin maneng dalle to Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang engka maneng matu tawata tello. Tuh. Engka maneng matu tawata sokko. Ini bupa hadirin yang engka dalleta. Makkeda, "We, de apo gaga ya Ustaz tawaku sokko, de gaga tello tawata." Engka hikmana, maladde matu penyakit mata ko manre laddeki sokko. Toe, ai dega tawaku ya tello, engka hikmana, mataki matu ko manre laddeki tello. Yang seperti itu. Itu, Bapak hadirin yang kami, luar biasa sekali. Makanya anakta tomatoa malebbiku maneng ke hadir ri anakta he. Anakta iye he. Iya ko meloki menjadi anak soleh anakta, pappijeppui tellari Puang Allah Ta'ala. Iya ko napahangngi anakta makkeda engka Puang Allah Ta'ala, nisseng makkeda siddimi Puang Allah Ta'ala. Yonri maddennua bupa, maupaki di tomatoae. Maupaki tomatoae. Puang Allah Ta'ala jamin manengngi dallena tauwe. Jadi tidak usah kita takut. Dan inilah yang terjadi pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bupa tu, Itu Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anak yatim piatu, tapi de' napada kutu mi lalengnge. Tuli bawa-bawa celengan dessa kalaniga anana. Penno kutu lampu merahe. Lettu ko Penrang, itane kan to pole kego, ka pole Pangkajene, ka kabai. Na mega to sokko Pangkajene, napakasiriki tu Pangkajene. Ana-ana biccu itu, ana-ana biccu, pepada maneng rohe. Lele-lele, tama warung mangillau-illau. Karena orang dari mana bilang tinggal di Pangkajene. Pangkajene apa? Pangkajene Sidrap. Weh. Atau Pangkajene Kepulauan, dessa kada kega, tapi kan Pangkajene. Anak-anak kecil lo mukki ko tapa-tapa. Ini persoalan. Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bu, Pak. Tongenni yatim piatu Nabitta, tapi bukan seorang pemalas. Bukan seorang pemalas. Tesseng tu makkada biasa kasi makkampi bembe Nabitta. Nalepa gaji. Pura Nabitta kasi dangkang, na mabbagi kong kallinna. Kenapa? Itu suatu bukti, Bu, Pak, bahwa ajaran agama Islam itu Puang Allah Ta'ala yonroi maddennuang, tapi harus toki makkareso. Aja tamangillo bawang. Inilah contoh Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mage, Bu, Pak, nakkoro Nabitta makkareso to, na massampajang to dan lain sebagainya. Nasaba nissengngi Nabitta makkada, iyaro tellae pakkasiwiang, Bu, Pak, tannia bawang umrah, tannia bawang haji, tannia bawang sekke, tannia puasa, tapi termasuk loki makkaresongngi anak bappota, termasuk, Ibu, Pak, itu adalah amal soleh, insyaallah taala. Nah, jadi tapakanjaki. Idi makkunrai, Bu, makkotoro di. Idi makkunrai makkotoro. Aja tamakkada sampajang bawang tala ibadah, tidak, tannasuangngi lakkaitta, takabbuarengngi kopi lakkaitta. Itu adalah termasuk amal soleha, amal soleha di. Jadi makanya jangan ki, Bu, Pak, hadirin yang kami muliakan. Inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyaro Nabitta, Bu, Pak, betul-betul adalah uswatun hasanah. Nah, iya ko meloki, Bu, Pak, makanjae anakta idi, okkoki Puang Allah Ta'ala maddennuang. Masalah dalle itu makkaresomi, tapi Puang Allah Ta'ala mappattentu. Makanya itu Ibnu Athaillah pernah berkata, aga naseng Ibnu Athaillah, heranga mite tauwe, engka gaga najami Puang Allah Ta'ala, iyaro gaga najamingngi Puangnge maladde tapusingi. Najami dalleta Puangnge to. Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah lahu rizqu, najami dalleta Puang Allah Ta'ala. Tapi ka pusingi to, kada aga sianre baja, aga sianre uleng pemeng, aga sianre tau pemeng. Kan seperti itu najami dalleta Puangnge. Nah, aga de najamingngi Puangnge na degaga tau pusing, de najamingngi Puang Allah Ta'ala makkada salamaki laleng kiburu, de najamingngi Puang Allah Ta'ala makkada tamaki suruga ko mateki. Tapi samanna degaga tau pusing. Pusing, engka ga mapeddi ulu, kada magi to mapeddi ulu tu, kalau pusing, kada tama mokka ka matu suruga ko mateka. Engka ga? Tidak ada. Ka magi ta malasa ko silada ka pikiriki makkada salama mokka ka jaru matu ko mateka, degaga. Ya manu ro pikiriki kada pekko carana mega dui gangkanna malasa. Nah, seperti ini. Inilah, Bu, ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kembali saya ingin mengingatkan kepada kita semuanya, toma-toma lebih kumaneng ke hadir, ajarannya Luqmanul Hakim ini, kenapa dia dinamakan Al-Hakim? Kan Luqman asenna diberi gelar Al-Hakim, asenna Puang Allah Ta'ala Al-Hakim. Kenapa dia diberi gelar Al-Hakim? Karena dia pandai menempatkan sesuatu pada tempatnya. Iya, baca anu bettuanna anu salah, napasala, napatuju, napatuju. Nah, seperti itu. Nah, inilah tidak apa-apa, Bu, Pak, ada sinkronnya dengan Nabi Muhammad ini. Nih, kenapa? Yaro, Bu, Pak, Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Aisyah, ko ndak salah, pernah ditanya, makkedaro sipa'na Nabitta je Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maga diampe kedona Nabitta ro? Makkeda pangulutta Aisyah, kana khuluquhu Al-Quran. Iyaro sipa'na Nabitta tu ampe kedona akorangnge napake. Akorangnge napake. Bettuanna, yako meloki missengngi sipa'na Nabitta, ite akorangnge. Jadi makanya Al-Quran ini sekarang, Bu, Pak, yang kita pegang ini di situ sifatnya Rasulullah. Hadirin yang kami muliakan, makanya pesan yang kedua dari Luqmanul Hakim kepada, apa namanya, kepada anaknya, "Wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain." Sampai seterusnya. Aga bettuanna, Bu, Pak? Pesan yang kedua Luqmanul Hakim, ko makanjani appassiwatta ri Puang Allah Ta'ala, nasuroki Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, mappedeceng ko ri dua pajajiatta. Ini bentuk, suatu bentuk, Bu, Pak, di. Bu, tangkalinga ka, manessa mo tangkalinga ro. Siaran langsung ini. Orang-orang yang anti maulid itu akan tertawa melihat kita kalau kita bermaulid. Katanya mau saling menasihati, tapi justru marukka maneng mi. Tello bawang ko matanna, sokko bawang matanna, mallagaini sokko, ketawa mereka melihat kita. Justru di sinilah perlu kita perlihatkan bahwa kita bermaulid betul-betul untuk ingin mempelajari sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya bisa kita terapkan dalam kehidupan kita. Itu yang penting intinya. Engka ro ananata he, alhamdulillah. Bu, Pak, napparentangngi Luqmanul Hakim yang dicatat dalam Al-Quran, seorang anak itu diperintahkan berbuat baik kepada ibu bapaknya. Ternyata itu, Bu, Pak, lalenna Korangnge ya, de'gaga laleng Korangnge makkeda iko appedecengko ko anakmu. De' tu gaga. Tidak ada perintah dalam Al-Quran akan mappedecengko ko anakmu. Ada ji perintah umum, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bukan anak atau untuk semua. Tapi, "Wa bil walidaini ihsana," perintahna Puang Allah Ta'ala langsung kepada seorang anak supaya berbuat baik kepada orang tuanya. Mage, Bu, Pak, nakkoro? Karena ternyata secara akal sehat, Bu, Pak, di, yako to makanja pikiranna, namo pekko bettana, namo pekko ja sipana, tette melo mite anana madeceng. Kan makkoro. Tapi sebaliknya, tidak semua anak bisa berbuat baik kepada orang tuanya. Iya. Tidak semua anak mau berbuat baik kepada orang tuanya. Malahan mega anana makkokkoe gare, toh. Ya ko matoani tomatoanna, macinna laddami ko mate tomatoanna daripada monro mappanrasa-rasa. Iya. Macinnami ko mate tomatoanna, bari ibage manae sija. Iya, seperti itu. Jadi ini, jadi makanya, Bu, Pak, tangkalingaka, iya ko meloki anakta he appota mappedeceng ko idi, satu-satunya jalan yang pertama itu tadi, issengi makkeda engka Puang Allah Ta'ala. Iyako maccai anakta nissengngi Puang Allah Ta'ala, namode tasuroi anakta mappedeceng ko di berbakti kepada kita, dia akan berbakti. Tapi ko de nissengngi Puang Allah Ta'ala anakta, de, tapassangka memanni, napata matu, nasengngi istilahna nue, anak orang tua kaya, anak jadi raja. Kalau anak kaya, orang tua jadi pembantu. Seperti itu. Seperti itu, hadirin yang kami muliakan. Jadi makanya makkokkoe idi tomatoa malebbiku maneng engka hadir. Iyako meloki anakta mappedeceng okko idi, idi jolo tomatoa, idi jolo aga senna he, ana'e mappedecengki ko anakta. Kamakkuero. Iyako meloki makanja anakta, idi jolo tomatoa pakanjaki anakta. Jangan harap anakta berbuat baik kepada kita. Iyako talampa bawammi anakta. Coba lihat saja. Di uppanna-uppanna ditajampangi anakta, titetaimi anakta, dan lain sebagainya, agi-agi melo najama, napijami, ai, tajenni. Terutama itu makkeda engka tu pesanna tomatoae he. Makkeda nigi-nigi maladde napuji anakna ko biccui, mucacca matu ko maloppoi. Iya. De ya Ustaz, ulle kasi ko massikola pesantren anakku, maka kamagai. We, de ulle kasi massarang anakku. Namo sijammi de witai malasa to kae alai anakmu muanrei. Iya, rata-rata yang seperti itu. Nigi-nigi de namelo massara anakna ko biccui, napanrasa-rasaki matu ko maloppoi. Tangkale mangolo timorang au poie. Di. Iya. Saya katakan kepada kita semuanya, rata-rata anak-anak yang terlalu dimanjakan itu mappanrasa-rasa maneng wettunna maloppo. Makanya jangan terlalu, apa namanya, anak itu bukan adalah ujian. Jadi idi jolo tomatoa makanja, nappa makanja to anakta. Ita je Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toh? Indo'na de nengka napanre anu harang. Anakna Nabitta tu de nengka nanre harang. Lepasusui makkotoro, de nengka namanre harang Nabitta. Jadi makanya makanjai Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadirin yang kami muliakan, pesanna he. Mage nasuroki Bapa Puang Allah Ta'ala mappedeceng ko tomatoatta. Salah satu caranya adalah mage nasuroki Puang Allah Ta'ala. Nasaba ko meloki missengngi makkada mariolo Puang Allah Ta'ala mitaki, macega Puang Allah Ta'ala mitaki, lihat hubunganta dengan orang tua. Ridhallahi fi ridhal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Yako mario tomatoatta mitaki, mario to Puang Allah Ta'ala mitaki. Ko macai Puang Allah Ta'ala mitaki, macai tomatoatta mitaki, macai to Puang Allah Ta'ala mitaki. Saya teringat, Bu Padi, saya teringat ini. Suatu ketika saya diundang orang membawakan acara takziah. Makkanaka mareppaka, saya termasuk timnya di Kabupaten Pinrang pada waktu itu. Makkanaka, ai, terlambat ka tu, makkada taroni terlambat, Ustaz, yang penting idi mongka maccarama koe. Ka taroni bale. Nah, singkat bupa cerita, meloka mattasia noka pole ase motoroe. Engka to motor duppaika. Makkada, Ustaz, meka millau tulung koe di kurang lebih pada to motor tadi. Makkada, Ustaz, meloka millau tulung koe di kaka aga. Makkada ko naseng kampong engka nana mabusung ko tomatoanna, madoraka ko tomatoanna. Maka ka mabusung magi, madoraka magai. Makkada, Ustaz, iyaro kasi tomatoanna ero tauwero mauluni. Boleng ini. Onro ja sipa'na mupa ana'na, tennaja ana'na, ero ana'na, pada-padani. To, onro ja sipa'na ana'na elo putto maulu e. Maderri naleppasi bali-bali to matoanna. Naleppasi bali-bali to matoanna. Apa to maulu e silolo e panre, nasa de nakanai panre. Kan makkuero to. Katemeni alena dan lain sebagainya. Nah, iya ko cau gare leppasi bali-bali to matoanna, nacallai to matoanna salima aju, napappada cuki nacalla. Terakhir napodangnga ero tauwe, onro ja sipa'na ana'na, napacipiri pintu limanna to matoanna. Terri mabbatang langi to matoanna. Engka nengka loka maccarama, ada satu tokoh masyarakat saya dapat di situ. Utanai makkada ka tuo mopi ga ero tau ero, purai pajinne paccallang okko ana'na. Makkada, "Uh, mettani namatu Ustaz, mate najinna kasi paccallang." De uballeki mupalo podangngi ro to makkuae ka tongeng ga itu, tapi kalena mungkin muballeki Ustaz. Desindangi tacurita laloi supaya bisa menjadi pelajaran buat kita semuanya. Toma-toma Nabi kumaneng ke hadir. Ya ko de nasipa Nabi anata, de narisseng umuru makkada siaga gangkanna umuruta. Nih, ayo nakkada boleh, depa natu boleh mappanrasa-rasa ni nanae makkokkoe. Kan makkoro to? Makkoro sedding. Depa natu boleh, depa natu malasa, mega nenana, idi name mate nalena ya. Gara-gara seperti itu. Ah, jadi makanya Bu Ba makkokkoe, sebagai kesimpulannya toh, bahwa ternyata salah satu nasihatnya Luqmanul Hakim, karena ini kalau meloki mitai nasihatnya Luqmanul Hakim dalam Al-Quran itu ayat 13 sampai 19 itu surah Luqman. Tagurui matu. Dalam surah Luqman ayat 13 sampai 19, okkoro moro nasihatna Luqmanul Hakim. Salah satu di antaranya nasihatna Luqmanul Hakim, aqimis sholata. Assempajakko. Ah, assempajakki. Napodangngi ana'na engkana massempajangngi, Bu Pa. Jadi makanya wasitujui ladde iya, iya makkuae. Mega ana'na, aga senna, mattama massafari makkoe. Aga sita makkada bid'ah apa, de nengka nassafari Nabitta. Ka itulah tujuannya seperti ini. Toh? Tujuannya safari itu bukan hanya sekadar ibadah, tapi tujuannya untuk fastabiqul khairat. Kemudian, apa namanya, berlomba-lomba kepada kebaikan, saling mengajak kepada kebaikan. Seperti itu intinya. Yako massempajang makanja sempajanna ana'ta mupa, inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Itu sempajangnge mupa napesangke ana'ta mappigau anu masalah. Jadi makanya makanja mupa ko makkero. Cuma perlu memang le pagguru nanako tame masigi, makanya tu masigi embo tannia pasa. Apa engka to anana tama masigi de sisa gaga de sakala gaga jama roca bawang. Roca bawang. Melo suro madde, de gaga matu paselle ku madde. Melo itetai salah toi. Nah, jadi makanya harus diajar itu anak-anak. Harus diajar. Melo le kandang toki majatoi, le itetai maka ruka de to na cocok. Jadi harus mereka diajar dengan bil hikmah. Ah, toma-toma lebih kumana kali inilah intinya. Jadi sekali lagi, peringatan Maulid yang kita lakukan sekarang ini, jangan ki khawatir. Tennapolo Puang Allah Ta'ala napakkeappalangiki. Namoni de nengka nammaulu gare Nabitta naseng to cacce maulu e. Tapi mudah-mudahan napake apalangki Puang Allah Ta'ala magai. Nasaba isanna maulue makanja. Engkana pangaji, engkana kata sambutanna gurutta, kemudian engkai ceramah, le agguruiwi sejarahna Nabitta, ya aggurui haddesanna Nabitta, aya-ayana Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan pada napake apalangki Puang Allah Ta'ala. Engkana massidekka, massumbang anre, engka kata risala, engka tekota. Mudah-mudahan napake appalang manekki Puang Allah Ta'ala. Ah, itu kesimpulannya. Kesimpulan yang kedua. Kesimpulan yang kedua, Bu, Pak, bahwa iyatu Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujuan utamana lanti mancaji nabi melo yala contoh. Magi Nabitta namelo yala contoh, bare bahagiaki lino, bahagiaki ahera. Magi Nabitta nayala contoh, nasaba to makanja sipa'na. Nasaba itu, Bu, Pak, sipa'e, yako meloki salama lino, salama ahera, pakanjaki lalo sipa'ta. Namo niga idi, yako maja sipa'ki, degaga gunata menurut pandanganna tauwe. Nah, karena itu, sekali lagi, sebagai kesimpulan yang terakhir sekali, pada tapakanjaki pahatta ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah napassalamaki Puang Allah Ta'ala lino akhirat. Inilah sekira, Bu, Pak, apa yang sempat saya sampaikan. Subhanakallah bihamdik, wa asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Tabe, isuro kapale millau doang. Tu millau doang jolo. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.